Hamiro lao pasahaton ulo si torok rabu jala si gajang umur anang pasahaton mahami asasa pasu-pasu tuaka ibebere namion baen nao bartusi Halo, dapat teman nakin. Oke, masuk dulu. Jadi Gabereza. Hidup benar wala pokata nak itu dan itu naik. Roma jo parjolo pahopu si buangguar. Pahopu pangguaran. Pahopu laju teman kana ulina dengkan. Saya pasat. Ku pahopu pangguari. Parpumuan pahopu anak. Parpumuan tu pahopu. Jadi mau lihat mak ison ibu tuhami puji tahun lekon opat nomor tidudon. Jadi opat nomor tidudon oke. Lekon si nomor 2 mon. Halo. Jadi hujo hami majo abangna siakangan. Iya si abangna siakangan. Abangna dua.
Panggoro ulaw negeleng namion dang boy tu paon iya sorade hamuak ka namarha hamaranggi dang boy tu pa kurasa sa dia maguguni lekon aka pinopar na pebebere kuy pangarato dos di alay denggan jala ulidi patupahamu namarha hamaranggi di hamu ison alane adok ku patupahami sada ulos tuhamu namar tinudohon manang suhut pay dua par musik Iya. forward dua Ya lau itu kamera. jadi pinoparnya bang boros yang gijang adong ibebere nami marga nenggulan Roma Jotuson Isyalah. jadi setabi amang guru persinabul ada orang sesahat tu persinabul upasahat kami majo naboruku hasian na laguon si gajang umuron bah unang hudul maho si hudul maho naboru hasian ay tidodon ni bapa doh manang na horo manodo papa. Iyo, oh berarti tidodon ni bapakku homade na. Dang itu, jadi au mana nasyak kangan, ni madam sepudan. Nunga, oke, nabaru. Marhite tangihon. Alai hudok pehatake hamu kabereko kay boruku sude bere nama nangihon da. Namarhite di baru zungulu ni ibotokon. Nyan dang dia ngana ngajolma. Dang itu ikon namaruru manian alai idonina idokot dewata dang si manuk si botor adora dang si todo turpuk si lomo niroha pai mamaletud di panutuan ya putta dewata ima huru panutuan di iparu maimon ibotokon do panutuan ya putta dewata diho dang itu kami romak kahula-hulam mga peon sape sangap sape tua asa marhite sianon tangyak konomu akapinoparmu anak dohuk boru asa boy songon ni dokon na tua-tua dapat tiboy na dolok pusuk buhit itoru na do nang tau toba asa daw siya kamu salu akapinoparmu nakasait-sait asa totong roa akasilas ni roha asa kajangin na ay ni bodar nang tiudo ay ni sumur asa di patupa di bata dia kapinoparmon songoko si gajang umur jalagebi mahalakon mamopar jadi upasa tanya ulos ragi hidupon pasu honomu asa meragi aka hidup hahuguluan ni aka pinoparmos saluhuna saha mahamu saluhut tupang gabian asa mainang asat babo hasasa ni Nan. Anak ni raja do naik pudiam. Kalau hurak panitut, ubangi do pamangkol.
Bima dot dihamu akaburuku lekuh berehasian molo hami akatulangmu songon na mangida ay niut tedohami marni dahamu Itu tulang. tarlu mo bima dihamu akaburu nami idok ko tinapul dorong botar gotana manang marasing-asing pemargani hawa kaburu nami buruk ko dohamu tong sasupi Himmat itu. yes dorohamu mangudukon hatakon mau lihat ema ayaka ibiberekku asa jupang dihamu songon idokon na tua-tua tapak narazomna rimni tahi duguguna jadi unak kamu pasiding-siding jala unak kamu akaburuku maben halakon na martino dohon songon na marsi pasidingan jadi nahu pangido parjulu sahali huelek tuhamu akaburuku majo ay molo halakon berekon sada mudar doon mudar ni siupar Gabe tulang. alaya molo hamu akai botokku burukku mungkin radang seda marga hamu Ido soidok tina pula dorong botar gotana pulik marga tong do hamu sada marga daido jadi saunari pe gok rohaku molo songo dia pe ipatu pa opung mon natulang mon hasadeun di rohamuna cita-cita ni opung mon do natulang mon asa tapak na razom narim ni tahi guguna dus rohamu mangalak kamu dolok menaparariat tamu tupudi unak kamu adong napasitik jadi saunari ayah rohamu kaberekudo akaburuku mau lihat ema saunari pepar musik amin neng Roma neng mangulosi badan do mangulosi todi pahapalo pasu-pasu tuak kahela nami bebere nami do buru namion baim majo sapur borna iba sapur borna bain ya tu siodo sapur borna non rohame akka hula-hula mu pasahaton pasu-pasu dot ulus sitorok rabu parhitini akka pasu-pasu idok kon na tua-tua dak sudat pudung ia susak kok jadi palia dak sudat uhum si patu paun na susadia alai idok kami ma parhitini akka pasu-pasu tuhamu boras
songoni penaboy hupatu pahami pirmatod dimu bahul-bahul persalongan tu dia pihamu mangalaka jomu-jomu madihamu akka pas songoni mahata na uli na ding gadihamu akka mangboro nami mau lihat ma gawe majalah horas dusmar emesi si raja mayatong nan ya jatuh ya kiong tangiang doho pabahena si kamu raja ni hula-hula dihame gelengmu mereka si tangang hujako kami may dia kepertudion ala ni raja nami doho na nami sangat paduan na tuwa-tuwa mga uhon molo harbangan ini adalah tuhuta belat matong tangga tujabu dia kanau kami akan uli na denggani igong gopom may dito nga ni jabu matutu molo turtupe seorang ya dur tiu-tiu mas seorang lote marhitin ako kami na uli na denggan bersama Tuhan ini saya unang may uba unang mose matutu ala ni raja nami rohami madapotok kamu molo peholak kusiu kami akada tulang akatulang nami di tikion doh robongan na setung marpangunangi rohamu sangat dohamu raja nami sidu putih mami mau lihat ya mang guru parmusik nami asabor hatami maniu akada tulang odo akada tulangon idok rohakku amang malope au mala doho bain na tawo bigion suman odok kono mabelas rani hule-hule bain amang dari perhuas kami saat orang komunal ke nomor taruh bermangrot
aku langsung dia peraja perjabaran na buyu patu pahami sesuai do pakatayon namin na budari ku pasahatan perjabaran kok marhamuna mau lihat pasahat tu buru berena adong si tiu sia ni marung depe molo biasanya setulang pasahat toko hasahata si tiu kerja itu mana pe mau lihat mak na dengan ala nong sikop akan nauni dadengkan dalenya kapasu-pasu di sudi akatuturnya kamang boru ton anak do boru saunari merdosi roha mahita mengido si tio si horas-horas si gabi-gabi son mang pergos sinami tinahu mual tio ina bina itu panguhatan do mu masih tio pasal matu hasahatan baik gogoki boyau marjalan dingo luko au tunang ho nadilambuki tung so boyau sono hodo hagogo manukolia jalani hagogoki boyau mardalan dingo luko tunang ho nadilambuki tung so boyau songono hodo sian namarhaha maranggi ima huta gaul siahan merpaung sada perdalam mahamura zanami tikyoku oleh kami tuhamuna nami imasian hula-hula ni bapak na Martino doon si hotang si tumorang padeangan ba sesuai do daka dinamar raja kita nuaing ba tu songoni pe nuaing song nata-nata di raja nuaing 5 ma ulos pasaton nami gabe jadi di pardolo mai sada mai itu iwoto nami lain nami gawe nan nasida Iya, pasal majemur spirit lah. talo tercem lah sekali menoboy badua hom mai di sada mai di anak persanggoma mai ti anak ni orang itu masuk sahala oke ibu di nasida ibu jujur amina jujur tercemah rezeki na patuluo persanggoma mai di boru ni na tutuaon boru sian na tuwa-tuwaon siro boru halo mi memang rosi nama kami itu perburon nami baik kamu maju musik na ubat tusik
Ranggi di sebelah nami yang di boras pirna uak kami rono nami itu padok sido tua firma toki gaul balu pas kalongan firma tot di muna di paninggal dulu mau pangomongan tujuan narion song ini mamo se di narohami noang song marga berpaung nama buat siluan nami ulos nagajang ulos torok rabu asa tujuan narion tutu torok maka pinopar ni natutun tinggal naon gajang matutu barita gabe gajang barita horas tujuan narion jadi sawat dohok dia bang liban wang dison abang mulu dison nang ala tong lumar paribak kita bang wer kami do tutu ala sahuta do kita ibang urusan mo nang dia kang boron loja doho maheuro nang pikiramu maheuro nang debramu alai sudinai pangalo barata tua matari bata jauh bado pai mo ditanyang mo asatigu tarapul roam ro holsomi di Alduata. Iya. Jadi soni do nang diburu nami hela nami waing. Dinaro kami nang hula-hula muna marga berpaung narong di Sosangon. Tung songonope ito kulay ku di haroro nami. Marbo bahenom mahamu mardomo alas torpiga do hita di son. Baiba penoy ngal tiba-tiba do noy iba pedang boy. Sokon nama sari tadi. Gabera Mana pasok kita marhara. Jadi mardomo di akan natal sonari di holi majo. Jadi di haroro namin ang di hula-hulam di son. Di matpaung di sonak balela sekalian. Las marohani wotokku, las marohani laikku. Dia kabaw po dia kabere di bay na di huta saya sehat ba. Cuma godang tucipurna rapotan naka naniluluan. Soalnya ba laikku do wotokku. Mani kada tulangon. Bay namang nariburi bay. Sitio benda mengasatan naik pada mutus itu. Sian hula-hula pangulian ni anak manangidok hula-hula parsiat na parjolo pangaribuan si marsoit si Majorang, Manulang, si Majutak, Toraja. Sa perdalam mahamu raja nami, hobar tujuh na hobay kami, imasian hula-hula parsiat, hula-hula pangolian ni anak ditikyon molate. Tikos na ikon na masipati roti-rawat duhita asing luak na asing ada na di silangit di tanu ni degi di silangit di jujun amang bro di son rohami
Mabuan. Ima boras pir emena merludu. Saya merludu gabi merludu boras. Imma tutu. Tupan yang mata nomor 2 di bata. Tujuan nyareo. Imma tutu. Hari langsung musik. Musiknya. Di siak kami si Matuam rodo hami salukna so di paribammo di bagasa tekyon je so ni do tulangmu maniku marga gersang so ni do sian dohot boruni si Matuam na berpariban rodo son doang salukna Iya. mabon akabor spir molo to kolabor spir penuangan di bagasa tekyon na boy terbuat kami siya kami kasih Matuam da pada pirpoki baul-baul pacalongan pir matodi julu-julu na ngakapangomuan Imma tutu. anang so dia pe haroro nami uli maroham galani anong do musetong papunguhami lumoy madu akaparibammo di bagasa tekyon manang so dia pe non hatana upasa manotwak kaparibammo so ni ada tulang tagirsang kamu hatana Alisi doon nami Tuhan muna Bapak inang nami marga si tanggang ala na aon na madohaton wain siap bariban ni pairen ala ni si doon nami Tuhan muna aka abang nami do kakak nami saluhu na mahamun na kupad dohyami ditikyor rodo hami ima na marsiala ala nung perjolo pahorason ima songo sere na tua-tua siya tonga-tongat ta ala ni na dodo hami tong turut berduka cita ala ni molo tumpe songono siya kami terlumuwi madiang kinami pairen molo tumpe dang 3 hami narosong nakabaribamu asalas marohamanggya Gabi. ala bohabenon ala si tikido nomor 2 mutusonarion las disima sude natal na disima masamon jalani molo hay madokot tuang ya pairen las maroham molo tumpe holak kami naro dia kabaribamu las arong do museh upapung honami ima songon dalan nami mangurupi dia katangam muna asang giyak matongi nagawi acim matong tusira tonggi metugula nalau perkuhunano muna dung say anno tataruhon ima songon orang tuata nong pajolo pahorasonon tumpe otik songon hata nabutar rokok kami siak kami ima songo boru ni hula-hula namion las marohamuna sidot doti mah maliate mah Gabi hula-hula Mangara de geleng. Permusik ngami. Ala naik pasasi piriton di mahami. Baik kau maju musik naumbar tu sih. Pakadeo di nomor Tonggoraja. Iya bolo taringo tulos si pasaton nami
5 mak sadama itu lain nami sadama itu pahupu bawah sadama itu pahupu boru na dua nai hamu mama ngatur hon HP akan nak lulus mami itu para anak koron nami baik kamu majo musiknya marolo bolop tondik Iya, marolo bolop. Bapak disiren las buah madohot paupui apa sinilah dulu ya dong ah bapak disiren baru kamu jolo paupui Joe Bottomson Joe Bottom iya Tadi kapasuan tuboru di bagas hati kyoto paupu bagak dulu non senda budari cerah do akan cuaca sikop nang akapar do paguan bae majolo edena segala puji syukur perjulu sali mai ta tutu madok mole ate to matta nomor 2 bata di siala di leon di ta akai pason boy hita marna tapak ima di parmodingi na boru namio ya itulah. di hamu akapino parrina burkon bolo berenggo sien parjongjong muna di hamu akana maramarangi tung masayla seroha to matutu songon nedok nyatai tiur songo bulen rodang songon mata nyari jadi dihamu akapino parni neboru do amang boron tung masayla situ do rohanami tutu ima dihasa daun ni rohamuna ima dina lau paborhat tu inganan parsatok kinani anon naboru nameon lae dia mua kamang boruku asa jupang matok songon nerok ngine tua asa balik tek pagabi matok tumudal hositaruan arimu matok sude pino parri naboru nameon gabe asal tulenggak kamu marsi paululu Himma tu siro muna do beto abi batu ready ami gabe amang boru sila na hula-hula namin pangaribuan do si Madjoa. Akatulang natulang rasanya hula-hula. Berhiti ng paharasan inang namin rolo haman. Mga duki kami patuduhon bihasa daw ni Rohamuna. Tas ihuk mo sa tahiri patupahamu ang kaharbo ipin nagabi rumatot di kami galing mo na. Awal namin isang panduan yang kana tua-tua.
asa pun matutupok kay bahul-bahul no pasalongan piru matutini hanya kakelem munon marhiti di harong na ruju-ruju ba dalam ni pangamon semodiro na makaulo si taro rapona pinasa muna tu hame mamita mamas matuan toro mahami atau pinopar muna setelah hafal mah pasu-pasu itu ajaran nami harus tujuan ni hari mula semodiro huruf pas makau nak karajan nami dia kebantu hamuna bantuan na dua-dua dohonan nami asal cuma ni 10 itu matong 7 ni 10 lalu dia karena dari kan nabi nasa punai buhala sokami main saat di tongan jauh alani raja nami dan namang atar padikan raja ini barisan nasongoni asal ter dua baris raja itu tertulus itu gue merlabis alana selalu bagus deh kalau kebetulan gula-gula nabi akar sial buat nadal kalau mau sian suku temanuli kalau sian suku si madungun kalau anakin orang lagu ni pertamanuli lebih nama masuki orang lagu ni pasti madungun berjawab asal pokroan yang hula-hula sabar paham si maduan nami ya Hemat itu. Aku dia bau di bagian atau tubuh balungan udah silur manang anak Gak itu gani. asasa natok sur sa buat dia nih garas lu ngasa beta udahon
Diulah persari batu ni na buru nami on. Saya sangat ibang gabian. Saun manak tu parhorasa. Matutu. Matulang. Sari bapak doan ni lagi. Atau pakai matulang tua sahabat ni. Permusik kami. Sa humang bultiyo, sinati panuhatan. Baru uma, pekaw matuordan na si tiyo-tiyo, las baru uma tuwasa. Iya. Kalau di Bajung nomor 2 hula-hula. Iyo aku nga sukop. Ani huduhani mahamu. Mangaradi mahamu. Nakabulu namin. At saon at sa ribugo hotel. Mangaradi mahamu akan napuro kay tore. Ima na berguru buru nami. Buru jamu na buru na matua la ihu padohot si matua di buru sala acarot di hamuna buru bere ibe bere marite di haramu mahutangi hami soarawan non sinubo di mami di hamuna markuar keleng geleng namion nakana turuk mariburon dalam memarsam arga mergana Gawe mang. jala di hataropon na pesong na lahumaya do hubere merlepis-lepis do barisan na ihu muse do akasi dua di tangan na asaro na sida madapotok kami bay na bang panamuno-munay asal sahat na sida kami tunglasir rohanami akatulang diberek kami parjongjong muna marna tapak ima lapa barohaton nyona tulangot tungian perstokinan ni bolusong kami akatulang atang songono penoeng torop nami alaya simarani Tuhan akatulang kami mangido Tuhan muna ka hula-hula nami siang giat mawak kamu untuk kami ditami yang muna gabi asa anggia tu arena neng ro tong boy songonon dustri rohanami akaburu muna tung songoni peneng hata na buji terpasahat tami sian margasi hiti sidut duti mardongam mauliate mak kami sian nenggolan buru muna dohot bere ibe bere muna nadong setiga baru satu panuhalan rodo hami mangudah opung iparmoding ninang udon tung sotorop supige pe hami naro alani partikiat do mangudah gabi jadi adong sotik ibek kami songo pangurupion unang berek kamu nilai na mangudakku gabi las marohamuna iharoro nami wabe non songo nido pe huroa partikian mulate mak memberikan kita kesehatan semuanya. Jadi kami dari Marga Sidebang kami mengucapkan turut berduka cita atas kepergian dari nantulang kami atau Eda dari mama, Inang Bau dari bapak. Selamat jalan nantulang, juga untuk tulang sehat-sehat tulang. Bisa nanti kita ketemu lagi tulang di hari yang lain yang lebih berbahagia, bukan lagi kondisi seperti ini. Juga untuk Ito, Eda, dan juga Eda-edaku yang dari Pekanbaru atau dari Batam. Semoga kembali lagi ke tempat, ke rumah, bisa sehat, dan juga kita ketemu lagi di hari yang berbahagia. Dan juga satu permintaanku, Eda itu, kalau bisa tahun baru ini kalian di sini lah. Karena aku dengar dari kemarin, aku tanya satu-satu memang dari Eda sama itu. Marka rejo songo dia main kan. Jadi mulu boy nyan pangedon nami. Ai
Tulang ini kan cuma tinggal berdua sama Nantulang itu. Begitu Nantulang sudah pergi, kasihan juga lah Tulang ini. Jadi kalau dibilang kami belum bisa juga menemani, setidaknya ya itu sama Eda lah yang bisa menemani Tulang. Dan juga kalau sendirian itu memang tidak enak. Jadi kita perhatikanlah orang tua kita ini tinggal sendiri lagi. Kiranya Tuhan memberikan kesehatan juga semuanya, Tuhan memberikan rezeki juga untuk Tulang yang dari negeri lama. Nantulang ya kita jumpa memang di beberapa udah lama ya. Jadi gimana lah Nantulang sama Tulang, inilah mungkin perjumpaan kita juga di situasi yang tidak bersuka cita, tapi sehat-sehatlah Tulang sama Nantulang karena sudah berkurang bilangan dari kita. Pung nang pesongono nepung gajang domurmu memang opung, tapi memang itu yang harusnya yang sudah ditakdirkan untuk opung. Sehat mau opung, tangyak ku kami opung sudah pinopar mo nepung asa boy mabain yang membuat opung bersuka cita. Dan juga mari kita semua dari opung ini, saya mengajak kalian semua, tolong kita perhatikan juga opung ini. Bukan karena aku yang paling dekat, tapi maunya kita sama-sama memperhatikan opung ini. Opung ini juga sendirian. Jadi itu mungkin permintaan saya kepada keluarga semuanya. Opung dan Tulang ini kan tinggal di sini. Ya saya nggak tahu juga nanti rencana mereka seperti apa. Tapi biarlah kita menjadi pinoparnya Opung ini dan juga pinoparnya Tulangon yang kita mengerti, kita mendoakan orang tua kita bisa ketemu lagi. Saya sebenarnya sedih dengan kondisi kita saat ini. Saya sedihnya kenapa? Jujur, bukan saya mau buka, tapi saya sedih dengan Opung sendirian di Tiga Baru. Jujur, orang tua yang sudah 90 tahun sendirian, saya merasa gagal jadi pinoparnya. Jadi ya semoga kita dibukakan hati untuk kita melihat kalau kita menghormati orang tua kita, menghormati opung kita yang menjadi orang tua kita, saya rasa umur kita Tuhan berikan panjang dan juga Tuhan berikan sukacita untuk keluarga kita semuanya. Burumuna bere do ibe bere songon gatin keras bunga adong do dibayar patu pahami nungan dison tuk songo di penungan paben nami las maro hamuna katulang nami aso songo nilokon nila tua-tua ba si titi masih opa gulang-gulang pangarahu na tuk songo no penabuhi terpatu pahami mangurubi hamu katulang nami ba makorho tugurang nama pinasuna Emma tutu. Apa mamita kudang ako? Ido. Berarti hita ngasih kok madoko kata kan? Alasonari pasahat tulis pasahat utama hita asata kita gudang. Mau lihatnya mah di hamuna hula-hula nami. Di bagasa tikion yang pasahat nami mah songon nama ngerupi hamuna hula-hula nami. Gabi. Tulang na tulang. Tung songon open na buitar patu pahami pangurupon nami tu hamuna. Ang giyak ma sa itabay Tuhan matong di hamuna sikap ni pasahat nami. Nang hami pemarti yang mengagamos do Tuhan ni. Siang giyak ma di pudian ni natulangon lam ditabay ma dihitahi pason. Tung songon ni pehatan na buitar pasahat nami pasahaton boras pir nami. Si pasahaton nami sila nami si do nami. Namang patya nami. Boras pir. Nang Roma hami pasahaton sila nami tutulang nami asabay damang manaw bartusi. Dua hita manaw mo sila
kenangan nami ala nga borha inang opat jolo Olo. edehon dida gambiri baso ya basi hami jo inato Inda gambiri borhat tita. taring maham boto Iya, taring maham inang da Inda gambiri. Nah, musik lagu Iya. Sabar istil dulu. ngabui hujalo hame di hatamunai dus maroha. Jadi berutuk sori pe akapakalah nami bare kamu akai botok kudu akai berek kusude. Seberapa gaji mamu tu hami. Boha bae non itu. Boha bae non lai, boha bae non bere. Songoni du piharo por nguluon. Basi ang giat ma tuari kana negro. Asiro handi bata. Silam di padinggap ma akapar ngulun nami akai botomon. Asa buhita lam tudinggan na tuaka ari dan negro. Jemulo amadoko mau lihat kudang mariam waka itu lai. Cok songoni akka berekku do ibebere. Las itu do rakku haroro munaon ubereng pertorop munaon. Jadi mulo tung hata holan hata mau lihat pena terukau itu lae. Cok songoni nang tu berekku sudi kamu nang padu akan isom kapar gelengokku. Holani nama igijang ni hata na busiro honokku. Tu mau lihat gudang bari hamu.
Songoni mana terdo kau siana tulangmu ala daudo bisa salakku. Jadi molo tung adong pek kau lawan nasing hamudo na pajupang do tulang munai sono na order jonok. Jadi sotung masih sarita kita laedo itu ala daudo disan. Songoni mata terdo kau sak keluarga nami na sendiri lama. Songoni sak keluarga ni abangun nai sono. Betima.